sulel a Dios er tia el techall el kuk mo sebeched el kuk mekldiu er tia el sebechel tia kid el answer er kid el rokui el chad el ngatpang. El kuk mo mesa ikel kuk ureor me a mo. Ua bo domuchel el mo olengit er a Pastor Titus Rafael me tiang, me dosiik tia el program er kid el obang. A Rubak me a uriul e kom kengei. Sola mereng a sulel a leadership er a Ngatpang. A kumerang el uasei a leadership er a Ngatpang a oumerang er a Dios. Oumerang er a Dios, me sel domuchel e kede omuchel el mesa tekingel a Dios, e sola mo omuchel er a program er kid. A tekingel a Dios el betik er ngii el ngar er a hong er a osisechakl, sel edei el klou el bliongel, eim el kekerei el bades el mo er a elolem. Mo oumerang el olsisel er a Rubak el oba rengum el rokir. Lak di mo olsisel er a llemesel a rengum. Bletkii a Rubak er a ikel bek el moruul, e ngii a mo ochotii er kau a melemalt el rael. Ka bo doluluuch. Rubak el Dios, aki odengesii a ngklem e mereng a sulem. Kmal mesaul er chelecha el kebesengei, e Rubak, er tia el sils er a Ngatpang. Ak mereng a sulem e beluu er a Ngatpang a ulekiu kau e mlo beluu. Me a rechad el ngar er a chelsel, kau a millilt er tir el mo chad er tia el beluu er a Ngatpang. Me ak mo oldars er a leadership er a Ngatpang, me a rubekul Ngatpang, me a remechesil Ngatpang, me a rengelekel Ngatpang, el eko er kau er chelecha el kebesengei. El uasei a Demam el Dios, olemolem el mengitikaik er a leadership er a Ngatpang, el kirel a orretel a beluu er a Ngatpang. Obesterir a llomes er ngii, e mengitikaik er tir, me aike el rokui el tekoi el loruul, bo el klungiolir a rechad el kiei er a beluu er a Ngatpang. Me ak mereng a sulem, e dirrek el mereng a sulem er a remechas me a rubak el tir a kldemir a leadership er a Ngatpang e oureor el kirel tia el beluu. Me ak olengit a klengeltengat er kau el mo er a leadership me a beluu er a Ngatpang el rokir. E olengit er kau e Rubak el Dios, mo olemolem el mengitikaik er tir er a uchelel tia el rak el mo lmuut er a ikel merael el mei er a Rubak. E oldars er tia el beluu er a Ngatpang el eko er kau, ngar er a ngklel a Jesus Kristus. Aki dirrek er a kebesengei Rubak, aki mo melai ikel sesei el kall, aki mereng a sulem el ngii a sebechel ngar er ngii a rebek el chad a mo mei el mo klisichel a bedengam. Mo mekngeltengat me aki molai el klisichel a bedengam el kuk mo nguu a ngesechel a sils er a tutau er a klukuk. Mereng a sulem e ki olterau er tia el meeting, e olengit er kau er a ongitikaik er a uchelel el mo er a ulebongel el ngar er a ngklel a Jesus Kristus. Amen. Ak uaisei, me mesaul a Pastor er kid er a Titus Rafael. Ak mo treat el ngalek er a Belau Modokai High School, kemei, e meskid a Belau National Anthem. Kom di mo dormus. sel kmal mesaul a rengalek er a BMS er a national anthem. El kuk mo mekedongii a speaker er kid Edwin Arurang me mei, e kuk mo meskid sel welcoming remark. Alii, me a ungil kebesengei. Kebesengei, a kot e kmal mereng a sulel a Dios er a ulekerreuil el mer kid a rechad er a Ngatpang me a rechad er a Ngatpang. Ak mo welcome er a rechad, me ak kmal welcome er a Ngaimis, a Ngaimis, me a rengar er a youth me a Mengidab, kmal mesaul me a tokubets el welcome er tir el ngar er a skuul er a Ibobang, me a staff er tir el blechoel el obengked er a bek el rak el joining er tia el program er kid. Ak kora di mengeteklii tia el llach el bek el rak el doruul er ngii, e ng ngar er ngii a beches el ngalek el kuk mei, me ng kirir el mo medengei el uase ngera me kede meruul tia er a bek el rak. Tia el llach a mirruul er a dord el Olbiil. Sel denguu a budget er a September, a October 1st, el mo el ta el rak el mo merek er a September. E a ki tilbir el uase sel November a governor a kuk mer tiang, e mo ouchais er kid el uase milekera el oltaut er tia el budget el mla mo merek el ta el rak. Dirrek el ngar er a chelsel tia el llach e a rechad er a Olbiil a uase, rullii el mo sel Tuesday el uchei er a Thanksgiving. E kemam a rechad er a Olbiil a oungerachel el kutmokl a sesei el belsoil, e kede mer tiang e Thanksgiving el chad er a beluu. Sel bo dekairerei e kuk chad me a family. Ak di nguu tia el techall e kmal mereng a sulir el mo sebechir el mer tia er chelecha el kesus, e kuk mo rongesii a governor er kid el mo deliver a state address. Kmal mesaul e mereng a sulir el bek el chad. E a Dios el obengked el rokui. Mesulang. Sel kmal mesaul a Speaker Edwin Arurang, el kid a mla mo ngar, mla mo sel ta el program. Me ak mo mekedongii a chetengakl el Governor Jesse Iyar el mei, kuk mo meskid sel state address. Sulang e MC, kede di ua ikel oltirakl a ikel lenguu a pastor el mer kid er chelecha el kebesengei, el kirel tia el tokubets el sils er kid el domoto er ngii el uasei ng annual Ngatpang State Address. Dirrek el kmal mereng a sulel a speaker el mo meketeklii el uasei ngera uchul me ng bek el rak el bo kdechor er kemiu el mesaod el uasei a budget er a Ngatpang a bo lousbech er ngii e mengoit er ngii el kirel a ua ngerang, a teletael me a ua ngerang el ureor. Se kired e kemiu a rebek el chad el mo sumecheklir a uriul el becherei a sel bo kstart el mo cheduch, sola e kede mo melasem el mo smechokl er ngii. A speaker a kmal mla mo mesaul, e mle tiang e ua el kora welcome er a rechad el obengkel a sus. Engdi ng kired el lmuut el melekoi e belkuul, ng kmal ungil kebesengei el mer kau, belkuul, a Ngaimis. Solang e dirrek el ungil kebesengei el mo er a Belau. Ak melekoi er a Ngaimis el uasei bo lsebechir el douchii a ta er a dui e nguu el meskau. Ungil kebesengei el eko er a Ebil me a Ribil. Dirrek el omes e ak mesa demak er a Elia, mesa a Ngkirngach er a Ngkeruker, mesa demak er a Tino. Ng mo taem el kid a kired el melouch a rua ongeteruich me a ta, ongeteruich me a ongerung el omesterir me kede mo omusus er tir me te mo melemolem el mei melecha er kid er a ua ika kid el tokubets el sils. Sola me a speaker, me a ungil kebesengei, e kom mlo mesaul a rechad er a Olbiil el kuk mlo sebeched el ua ikel dilung el uasei kom mla bik meklel a llach, me kede mo sebeched el me chelebangel er a bek el chad er a Ngatpang, tokuni er kemiu el okiu a okedong el kemiu a oked er ngii, me a teletelel tia me a belsoid er kid, e solang e kuk mo dechor e kuk remederir a rechad er a Ngatpang me kemiu a rechad er a Olbiil, e mo deliver sel uasei ng annual plastic address. Dirrek el kmal ungil kebesengei el mo er kemiu a rengalek er a skuul. Te ua ikel plan to speaker el uasei, bo blechoel. Me mo kora mo toys el chad er a Ngatpang el ngar er chelecha tia el chimo el basio er chelecha el taem. E ng dirrek el kmal mo kmei a rengud el mesterir a rebek el chad el mei, el kirel tia el tokubets el sils er kid, el ngar er a kuk dirrek el mo dechor e mo mesaod a ikel kuk ureor er kid a mengedmokl a lechub e kede dmak e meruul er a chelsel a ta er a. Dirrek el ulemes a rechad er a board, Planning Commission, a land, a historical, e ngar tiang. Ak kmal mo mereng a suliu el join er kid e kede kuk mo dmak e solang e ak mo ua bo kmered e mechais a ikel ureor er kid a dmak el meruul e kirel a beluad er a Ngatpang me a rechad. Me a kot e di soak el ua ikel bla ldu a speaker el uasei ng kired el mesa a mo ulterekokl tia kid el rak el kired el kuk mo kldibel e solang e ak mo omades me a lechub e ak mo ocholt a ikel teletael me a lechub e ng ureor el kirel a kid a mengedmokl el kirel. El ultuil er a sel dedu el uaseng block grant er a beluu er a Ngatpang. Sel block grant er kid a udoud el lebeskid a national government er a bek el rak. E solang e kid a mo melechel er ngii el olab a ikel dedu el uaseng local revenue. Ikel kid a sisebellel a udoud el soiseb er kid a bek el rak. Me ng sel domes er sel cherrengelel a budget er kid er a el tia el mlo merek el 2025. Mle cherrengelel a budget er kid er tia el Uaisei, tia el mlo merek el 2025, a ngar er a $971,576.34. Sei kid a klungel a udoud el me mochoit er a budget er kid a rechad er a Ngatpang er a ta el rak. E sei a obengkel sei a 2.5% er ngii, sei kid el 900 some thousand me a derengel a local revenue. Belkul a sei sel cherrengelel a udoud e ng record e ng ngar er a 20 el mo bedul 300,000 a dechelel sel udoud, mo domedemiu el mo ngar er a 900,000. El uaseng ngike kid el local revenue. Se subedid a rechad er a Ngatpang el uasei kid a diak a kmal ungil ikel dedu el uaseng natural resources er kid. Diak a ikel ungil bo dousbech e ua do bo luchul el bo el klou a kerruul er kid me a lechub e ng sisebellel a udoud el mer kid. Me ng sei kid el sesei el kora local revenue, e ng ua dultuil er a national government, e sei kid el kora udoud er a bek el rak el tir a ua lomeskid. Me ng sel kuk debo er a sei kid a klungel sel udoud el bla ktelii, el ngar er a $971,576.34. Sei a cherrengelel a udoud. Solang e sel kuk mo mechoit el mo er a obis er a Governor a $195,576. Sei a kuk mechoit el lobii er a udoud e tuobed el meak el mo er a obis er a Governor. Me sel lebo er a obis er a Governor e solang e ng ngar er ngii a dart, $116,890. Sei kuk tuobed el meak el mo er a salary er ikel rokui el chad el oureor el ngar er a eungel obis er a Governor. Sei kid a bo lousbech er ngii el udoud er a ta el rak. Sel kuk mo udoud el medechel er a sei kid el cherrengelel a udoud el ngar er a 909,000 me a derengel, e meak er se kid el udoud er a mo er a salary. E solang e ngii a mo medechel a 76,000 el ki mo bai er a chelsel a ta el rak el meruul a ureor, aike el ureor er a chelsel obis er a kabelment. Se di mo kuk er ngii a cheral a rokui el klekedall er a ureor er a chelsel obis. Olmuut er a mlai me a cheluch, a dengki, olengel a dengua, me a chad er a llach. Se kid sel ki mo ngituuk er ngii er a chelsel a ta el rak, e omdasu el uasei bo lsebecham el remuul a ureor el mo diak a kuabesengii me a lechub a lengar er ngii el mekekerei er a chelsel a ta el rak. Se kid sel kuk klungel a udoud el mo choit el mo er a obis er a kabelment er a chelsel a ta el rak. Sel denguu el mo er a obis er a Public Work, e ng ngar er ngii a eru el dart me a okolem, me a euid el telael, me a edei el dart me a okeim. Eua. A klungel a udoud el mo choit el mo er a Public Work. Solang e a lebo er a Public Work e ng ngar er ngii se kid el kuk meak er ngii el mo er a salary er aike el chad el udoud el ngar er a chelngel a Public Work. Ng ngar er ngii a ta el telael, 172,500 5 dollars. Se kid, 205 dollars. Se kid a kuk mo choit el mo kirel a udoud me a lechub e ng salary er a rechad el oureor el ngar er a chelngel obis er a Public Work. Sel kuk medechel el derengel, se kid el udoud, a cherrengelel a udoud el ngii a ngar er a 92,500 a mo choit el mo kirel a operation. Sei a mo mechar a dongu, a parts, a cheluch, a crane machine, aike el rokui el ousbech a Public Work el kirel a mo tmeklel me a ureor el kirel a mo tmeklel a Public Work er a chelsel a ta el rak. Ua materials el mo tmeklel a rael. Aikei a dirrek el bebil er a ureor el mo ua el bo el kakar er ngii, se kid el udoud er a Public Work. Se kid el ngar er a 92 el telael. Sel kuk tebo er a, sel dul uaseng historical, e ng ngar er ngii a okolem el telael, euid el dart, me a 92 el kluk. Okedei me a teblo el kluk. 60,732 dollars. Sei a kuk mo choit el mo er a historical and cultural affairs. Sel kuk udoud el mo choit el mo er a salary a 31,232 dollars. Sei kid a kuk udoud el mo choit el mo er a historical me a salary me sel dua sel operational cost. Sel a ta er a. Sel debo er a community, e ngikel udoud el kuk di mo er a, mo choit el mo er a ikel ureor, mo so, kaker er ngii a tekoi er a community, mlo meakl a 20 el telael el mo er a community program. Ikel ureor el doruul el me el ua tia kid el answer, e ng di mo kakar er ngii a rua ikel bebil er a program me a lechub e ng event el kid a meruul el kirel a community. Ikel kid a mo choit sel udoud a mo choit el kirel tia el mlo merek el rak. El ngar er a public work, public land, public land e solang a budget er a public land er a sel ta el rak a ngar er a 95 el telael, me a eim el dart, me a teblo el kluk. 35,512 dollars. Sei kid a kuk mo choit el mo er a public work, public land. Solang e sel dodul uasei public land el udoud el mo choit el mo er a trade land, sel bo lousbech er ngii a rechad er a public land el mengetukl me a lechub e te omiich er sel kirel a trade land me a lechub e ng sebeched el uasei el uldimukl er ngii a ikal sakai, e kid a klungel a udoud el mo choit er a sei kid el kuk di char el mo er a rechad er a llach. Sel kuk udoud el mo er a stipend er a rechad er a board a 17,000 $12. Sei a kuk di mo choit el udoud el mo er a rechad er a public land el lousbech er ngii tirke el chad er a board el kuk diak el salary. Ng kuk di omeksulir sel loruul a ureor er a bek el taem el bo ldak el loruul a meeting er tir, me a lechub e te meruul a ureor. Se dirrek el ulsiseb er ngii a sel dirrek el ileakl el udoud el mo er a salary, ngar er a 12,000, $12. Se dirrek el ileakl el mo er a salary. Aike kid a ikel sel stipend me a operational cost, a ua el kora mo dmak aike el stipend me a operational cost. El meak el kirel a urerir er a chelsel a ta el rak, el diak luldimokl er ngii sel 15,000, el ikel a break. Operational cost a dirrek el uldimokl er ngii se kuk 7,100. Se kuk lousbech er ngii el meruul a urerir, aike me aike el rokui el expense er tir el kirel a ureor me a dongu, me a cheluch me a rokui el tekoi el kirel a urerir er a chelsel a ta el rak. Se kid a ua el kuk kora mo teletelel a public land. Kede mo er a Planning Commission, Planning Commission a ngar er ngii a $157,714. Sei a kuk mo choit el meak el mo er a public work, Planning Commission. E a $13,214 a mo choit el mo er a salary. Sei kuk meak el mo er a salary. Operational cost er tir a ngar er ngii a $6,560. Sei a ua kuk lemeak el mo er a operational cost er tir. Sel debo er a housing, e a housing a ngar er ngii a 80,000, 85,000 el udoud a tuobed e meak er a chelsel a budget er kid el mo er a tekoi er a housing. Mo er a tekoi er a ureor er a housing er a Irokl, me a dirrek el di ikel bebil er a chutem el sebechel el mo dars el mo odecheklel a housing program. A uriul e kede mo mechais a ikel komakai er a rechad er a Planning Commission me a rechad er a land me a rechad er a historical a dmak el meruul a ureor el kirel aika el omengitel a udoud. Sola kede mo er a Rengaimis. Rengaimis, a budget er a Rengaimis er a ta el rak a ngar er ngii a 68,292. $64,292. Sei a $44,229 a meak el mo er a sel dedu el uaseng honorarium, omeksulir a Rengaimis el kuk kirir el ua el kora ngokiu a llach e ng kuk mlo ulterekokl el uasei tirka a uai a kora telul a beluu, ng kirel ngar er ngii a omeksulir. Sel dirrek el mlo medechel el sei kid el udoud, el klungel a udoud el ngar er a 60,000, e mileakl a 20,000 er ngii a mlo mengetmokl er a bai er a blokuk. Renovation er a bai er a blokuk. Sei kid a ikel kuk ureor el sel obis er a governor, me a ikel department el ngar er a under obis er a governor. Aike kid el ureor me a udoud a mlo mechoit el mo er aike kid el teletael er a chelsel a ta el rak. Sel domes er tia el udoud e kemiu a Rengaimis me a kid a rebek el chad e a rengud a klou. Engdi sel bo domiu er ngii, e ng dirrek el di mo cheral a mlai me a meringel er kid a mo er a chimo el mlai. Kemiu sel omes, ng diak a doba bebil er a state el omlai a mad el mlai, a lechub e ng meringel a cheral mlai. Kede mla omechar a, kede mla ikel mla er a state el omes el bai klou el taem me a expense er ngii a ngar er a Merikel. El ua se ng okiu a ngesonges er a udoud, e ng diak el sebeched el cherrung el di mechar a beches el mlai. Kede oldurech el sei ikel ngar er ngii el budget er kid el mo dmokl a ikel el kirel kldmokl. Di ua ikel dilu el speaker el uase ng kirel kuk me remedemiu e kuk subedemiu el uase ng ua ngar er a omengitel a udoud, omengitel a udoud el ngar er a kuk mengetmokl er ngii er a chelsel a ta el rak. Me ak mla mo mades a ikel klungel a udoud me a blingelel me a chelitel el kirel a ikel obis el ngar er a under a department er a obis er a governor. E me ng kuk di mo mecherei sel obis er a Olbiil. E sei kora ua lak el ngar er a llach me ng diak kudengei el uasei ak mo meketeklii a lechub ak di mecherei me ng ua lak kora mo medengelii. Di mecherei. Dirrek el di Deputy Speaker, e kemiu a somiu a mechelin sel government. Even though a llach a uasei ng diak, ng di mo er a ikel omengitel a udoud el kungoit, ng di techelir me a ikel kid a dmak el mengoit el udoud. Me ng kede sel ulebongel, e kede bo er a obis er a Olbiil er kid, a legislature. Solang e ng mo choit a meakl a ngar er a $170,449.34. Sei kid a mo meakl el udoud el mo er a Olbiil. Ng 174,059 el kluk me a 30 el sils. Sel tekoi, o se kuk mo er a 170,000. Ng 109,000, o. 107, saisei. Ak kmal mo merreder e le ng ua diak el soak a bo el mo touch er ngii, ng di ak kmal aiamar. Sei kid a klungel a udoud el kuk mo choit el meakl, e mo choit el mo er a orretel a legislature er kid er a chelsel a ta el rak. Sel debo er a under er a salary, e ng mo choit a $109,009. Sei kid a kuk ruebet el udoud el mo kirel a salary. Sel dedu el uasei operational cost a ngar er a $61,450. Sei kid a kuk mo choit el mo er a operational cost. Sei a kuk mo udoud el mo lousbech er ngii a rechad er a Olbiil el meruul a urerir er a ta el rak el mo er a ikel rokui el tir a ousbech el chad el kirel a mo kakar er a chad el kirel a government er kid. Sei kid se ua el kora kedeb el overview er kid el kirel a ikel udoud el buai el kid a mengoit el kirel a ngmai, e mengoit el kirel a omengetmeklel me a siungel a government er kid. E omdasu el uasei ng mo klungiolel a beluu er Ngatpang me a rechad er Ngatpang. A lechub e ikal meral di, a meral di klebesei. Sei a ua el bo lemeskid a siasing er a klungel a ududel a beluu er Ngatpang me a bingel. E sel bingel a budget el mo er a ikel rokui el department me a lechub e ng ikel udoud el mo choit el mo kakar er a salary me a lechub e ng ureor er a mo char er a ureor, aikei a ki bo mdak a me a rechad er a Olbiil, e solang e ngii el mo ua ikakid a teletelel. Me sel ngar er a llach e ng uasei a bek el rak a governor a mo meruul er a budget er a Ngatpang State Government, ng di te mla dochelii el uasei me a rechad er a Olbiil me te dirrek el kuk mo er ngii a omelengos el tir el mo er ngii. Aikakid a ua el kora mo bo leteklel me a lechub e bo leteklel a sel dedu el uasei ng budget er a kid el taem el mo merek el rak, kid a ultuil er ngii me a lechub e kede ulusbech er ngii e meruul a urered. Me ng sel bingel a udoud a diak el sal necessary e di mle ta el doruul er ngii. A lebebil er a taem e kede meruul a ureor e ng llach el uasei a ikal mla mo merek el buil ng ua ngar er a omengited er a udoud me a usbechelled er ngii, me a ikel medechel el buil el mekerang a bo oltobed a techellel me a lechub e ng debdemel el mo kudmokl a ureor er a chelsel a ta. Mikel, kid a ureor el doruul er a bek el sils. Solang e kerdidiul kid a rechad er a Ngatpang, omdasu el uasei kid a mlo ngeltengat el chad el mlo sebeched el kuk mlo bliongel er a beluu el domekedong er ngii el uasei Ngatpang. Sel ngerechelel a mlisisu er ngii el government me a lechub e te bek el chad el tir a ngar er ngii a ngerechelir el kirel a ureor el kirel a omengetmeklel a beluu me a omesiou el mo er a rechad el kirel a ungil, mo uchul a ungil el delengchokl me a klengar er a rechad me a safety er tir. Aikei a blechoel el domato a rechad er a elected leaders, e meruul aika kid el program er a state government er kid, el kirel a beluad er a beluu er a Ngatpang, me a rechad er a Ngatpang, me a teletelel er a rechad er a Ngatpang el merael mei. Me ng ikel bebil er a meklou el ureor el kid a mengetmokl a ngar er ngii a ikel dodul el uasei kede mla kede ultuil er a dodul el uasei master plan er a 2024, 2025. E kuk mla mle design el kirel a aike kid el ua el kora moktek er kid me a uldesued el kirel a ureor el kirel a development er a beluu er a Ngatpang. Me sel domes er ngii e ng ngar er ngii a ikel ua el kora klou el meklou el uchul e ng ngar er ngii a kede blechoel el kerekikl el meruul a ureor el kirel, a ngar er ngii sel dua se economic goals. Se kuk state a me a lechub e ng kede mengetmokl er ngii el osiik er a rolel a techall er a rua kerruul me a mo ungil el klengar er a rechad er a Ngatpang el okiu a ungil teletael er a siobai. A dirrek el okiu a ungil teletael er a ikel dodul el uasei ungil a moktek er ngii el tourism industry, te uasei eco tourism. Aike kid a bebil er a meklou el ureor me a lechub e ng techall el kid a omdasu el uasei ng mo er e ng mo sebeched el kudmokl me a lechub e kede smiik a meklou el techall er a ureor me mo choit er a chelsel a beluu er a Ngatpang. Sel kuk domes er ngii e ng sebeched el uasei kede kerekikl el meruul a ureor, me ng diak di bo dechau a economic goals er kid, e de temellii a beluad me a kuk lebo el klou impact er ngii. Me a rengeleked el oeak uriul el mei a bo el, ua el bo el uker a ikel telemellel a kid el chad er chelecha el taem a kuk mengetmokl. Kid sel mengetmokl a doruul e kmal omdasu el uasei mo er e develop er a beluad e diak el metemall a environment. Sei a ua el kora main goals. Omdu me kede omes e mo mesa aika rengud el uasei a kabelment a ua el meoud el mengetmokl a ureor. A kabelment a ng uaisei, sel di dengchokl e di smaod a ureor, a rokui el tekoi er a chelsel a ta el sikang. Ng di sel bo doruul a ureor, e ng diak el sebechel el mengetmokl a chimo el ureor er a chelsel a ta el sikang. A lsekum kede dengchokl e tibir el uasei kede plan el mo meruul a tekoi, e mekiis el mo meruul er ngii, e omes er a uriul er a sel bo de merek, a diak el sebechel a ta el sikang. Ng di a cheldecheduch el di mesaod a tekoi, a chelsel a ta el sikang, e smaod a tekingel Belau, a FSM, me a beluulechad el rokir. Sei a PCL me a RTL a cheldecheduch, e UDL me a RTL a do curate, a domuchel a ureor, a lechub e kede mengetmokl a ureor. Sei a ua el kora di a dodai er kid el kirel a economic goals er kid, e. Le kede mo er a ikel dodai el uasei ng social goals er kid, a ikel kid a kuk meruul el ureor el kirel a sebecheklel me a lechub e ng omekedmeklel a kuk tekoi er a community er kid, me kid a rechad er a Ngatpang. Me a okiak er kid, el me ding er kid, me a lechub e te me kuk omes er kid er a ikel kuk bebil er a teletael. Me ng ngar er ngii a a ureor, a meklou el ureor el kid a meruul el kirel a ikel dedu el uaseng, kede meruul el ikel dedu el uaseng, ureor el kid a mengetmokl el kirel a klengar er a rechad, e omekdubech a ureor el kirel a rechad el tir a ngar er a beluu, ng mo sebechel a rechad er a beluu el sel bechakl e ngar er a belurir e medengei el uasei a belumam a kim kiei er ngii e ng sebechel ngar er ngii a ungil el uchul a ureor, me a lechub e ng ungil safety er a rechad, me a lechub e ng klengar er a rechad a sebeched el uasei me a health er tir. Aikei kid a ikel bebil er a ureor el kid a kuk omdasu el uasei, sel uasei social goals er kid a melasem el improve er a community, mo ungil a klengar er kid, e dirrek el create a bebil er a activity el kuk rullid me kede mo mechesang el mesaod a kuk teleteled a rechad er a Ngatpang, e obes el mesaod a teletelel a rengud el chad me a urered er a beluu er a Ngatpang. Aikei kid a ikel bebil er a ureor el kid a omdasu el uasei bo lsebeched el kuk kudmokl el kirel a sel dedu el uasei ng social goals. E dirrek el uldimukl er ngii a aikei kid el bebil er a ureor me a uriul a kmo kom a kai, ak di kora di merderad e olengit el uasei ak mo meleliuekl e mong e lmuut el mei. Aika el ureor el ki moruul er a obis er a kabenor a kirel el kaukbuk. Diak el sebechek el kuk di mo dechor e mades a ureor el kuruul, e mo merek e mades a ureor el loruul a rechad er a lend me a rechad er a ngerang, me ak di merderad el mong e mei, e a uriul e ak mo subedid el uasei ngera er ngii a ki dak el mengetmokl me a ngera a kuk diak. Me ng okiu aika kid el uasei social goals er kid, e dirrek el uldimukl er ngii aika kid el ua tekoi er a ua housing. Kid sel ngeltengat e ng mla mo medengei el uasei a housing program er kid a lokiu a ungil el teamwork er aika el kldei el teblo el board me a chimo el commission. E ng mla mo sebeched el mesa el a rodech me ng mla mo er ngii a rechad el mla mo sebechir el mo lease er tir, el kirel a beches el delengchokl el tir a mo soiseb er ngii. Aike dirrek el uriul e kede mo mades el uasei ngera a kmal bebil er a ureor me a lechub e ng tela el di sel a ureor el mla mo kedmokl el uaisei. Aike el dulu el uasei ng ta er aike kid el eua el goals er kid a ngar er ngii sel uasei ng cultural goals er kid. Aikei a ngar er ngii el kid a melemolem el mengeluolu e meruul e osiik aike el ureor el mo chetier er kid el mo sebeched el di kid a rechad er a Ngatpang el ua de kora ua bo de mekreos me kede preserve e melemolem el mesuub e osiik aike el mla ngar er ngii el story er kid me a history er kid me a blekerdelek a rechad er a Ngatpang el ngii a kuk kired el kemiu a remeklou el chad a kirir kuk mo dengchokl e kuk ouchais er a me kemam me a lechub a te mekekerei el ngalek el uasei aika kid a kuk teletelel me a lechub e ng cultural goals er kid a ikel kuk teletelel a rechad er a Ngatpang. E dirrek el ultuil er ngii a rua siukang me a rua tekoi er a bul, mengetmeklel a environment. Aike kid a ikel kired el bebil er a ureor el dolasem el meruul, omdu me ng dirrek el me dum, me sebeched el dochelii el uasei me dum a rua cultural center. El dirrek el bo desiseb er ngii er a uriul e sel mo chesmerel e mo omdasu el uasei aika kid el programs er a cultural goals a sebeched el mo mengetmokl me a lechub e kede mo implement er a chelsel sei kid el community center. El ak de mo er a sel kora meringel last goal er kid a economic, environmental goals. Aike kid a rechad er a beluu a kede sel medengei el uasei a ureor a mla mo betok a ureor el blechob, me a lechub e kede mla mo soad el oltaut, e ng di ng ua el kora meoud el oltutel, me a lechub e ng mo mengetmeklel. Aike, because e ng kede kerekikl er a environment, e oumera el uasei ng sebeched el kudmokl, e ng di ng ultuil er a ungil el cheldecheduch me a telbiil el kid a mo sebeched el cheldecheduch kid me a developer, me a lechub e kede obengterir a rechad er a EPPB, e mengetmokl a urered el kirel a beluad me ng diak de temall a environment er kid, e rullii me kede mo mekreos el el mekedmokl aike el rokui el, aike el kldei er a goals er kid, e a uriul e a environment er kid a diak el metemall. Sei kid a ua el kora klou el techel a bebil er a uaisei me a lechub e moktek el kid a melasem el mengedmokl el kirel a kuk chelecha el taem el kid a ngar er sel obis er a governor. Kede dirrek el medengei el uasei aike el kid a dengetang a mekesai el chad, ng diak de sal kmal mekesai er a kmo kede mla mo kaingemengemed. Kede mekesai el diak de betok el ua bebil er a states, e ng di a rengeleked me a rechad er a Ngatpang a blechoel el mo ungil skuul, me a ungil el klou el duch er a ureor. Ng ua bla el kora meakl er kid er a chelsel a beluu er a Ngatpang el mo olengeseu er a klou el amt me a lechub e ng ngika el bebil er a state er a Maori er kid, me a dirrek el di kirel a beluu er a Belau. Ng bebil er a tekoi el ua de bo de dirrek el mo merek er kid a implement me a lechub e kede kudmokl a moktek er kid, e le ng lsonges er a rechad er a ureor a uchul. Me sel medengei el uasei ng dirkak a ta el taem e speaker el mo sebeched el otumet aike el ngar er ngii el ua dekora uasei ng techall er a position er a ureor. Ng deruchall er a ureor el ngar er ngii er a chelsel a state government er kid, e. Me ng blechoel di ngar er ngii a vacancy, e meringel er kid a metik er a local el chad el ngeleked el Ngatpang el ureor, meringel er kid a metik er a local el chad er a ikel a beluu el ureor, me kede mo rimel el mo hire a rechad er a ngodech el beluu. Alta ng mo mekngit a moktek er kid el kirel aike el mo mekreos el moktek er kid el kirel a beluad me a rechad er a beluad, di sei a mo bebil er aike el challenge me a lechub e ng tekoi el bo decherbangel e mo diak el sebechel el mo kede mo rimel el uaisei. Sei di dirrek el subedid el uasei, ng dirrek el ua bo de mo rimel el mo osiik er a rechad, e mo diak el sebeched el metik er a rechad el tir a olab a ungil duch er a ureor er a chelsel obis, me a ikrel obis er a lokiu a ureor er a Ii. Me ng kemiu sel medengei el uasei kede hire a rechad el diak a kmal ungil klaodengei er tir, e le hire a rechad er a outside, me ng ua bo de mo rimel el osiik el mengedmokl a program el ua dekora educate er tir el bo lsebechir el meruul aika el ureor er a bek el sils. Sebeched el uasei bo lsebechel el mengedmokl aike el ngii a moktek er kid el kirel a service el kid a melasem el provide el mo er a beluu er a Ngatpang, me a rechad er a Ngatpang, a government er kid. Me a ngii aike el, kemiu kom dirk ungil er a Oksang. Me a ngii aike el bebil er a ureor el kid a mengedmokl, me ng ngike el kid a omdasu el uasei, kired el omdasu el kirel a uasei, mekerang e mo sebeched el klukuk er kid a blechoel el chelebangel er ngii, e mo sebeched el kudmokl a urered, me a result er a ureor el kid a mengedmokl a mo ungil er a beluu, me a lechub e te rechad er a Ngatpang. Me kid sel mo melasem el smiik a bebil er a techall, e kede mla mo mekedechor a solar light er a bkul a rael, e omdasu el uasei bo lsebeched el kosadel a charm el kirel a electric bill er kid, aike el cheral a dengki er a bek el rak. Kemiu sel medengei el uasei kede mla mekedechor a kmeed el ngar er a okedei el solar er a light er a rael er a Mechebechubel. Dirrek el mla mekedechor a okedei el light er a solar light er a Ikobang Hamlet. Dirrek el ngar er ngii a truich el solar el medechel el kirel a sel rekil a ureor er tia el community center. E ngii a mo mekedmokl aike el kid el 10 el solar el me ng kuk mo kosadel a bebil er a charm el kirel a street light el kid a mengoit er a kmal klou el udoud el kirel a bek el sils. Mo okiu sei kid el program er aika kid el street light. E mla mo sebeched el reduce sel uasei monthly bill. el chad el kid a oltobed er ngii el kirel a street light a mle ta el telael me a eru el dart me a okedei me a kleim el kluk a bla denguu el mo er a euid el dart me a okeim el kluk. Klou el savings a bla le save er ngii er a sel lokiu aika kid el program er kid er aika kid el solar light. Aike a uriul a kirek el mo mades aike el bebil er a ureor el medechel el kirel a ua aika kid el kuk tekoi er a solar me a lechub e ng usbechel a di el a sils el mo mengesadel a udoud el mo mechoit el kirel a olengil a rengrir. Kede dirrek el omes er aike el ureor el mekedmokl el kirel a historical, e ng melemolem a ureor el kirel a historical, el kired el register aike el bebil er a historical me a basio el kid a cultural me a lechub e ng natural el kid a mengetmokl e register e omdasu el uase bo lsebeched el mengetmokl el mo dirrek el dechelel a sisebellel a udoud el mei er a kabelment er kid er a beluu er a Belau, a beluu er a Ngatpang. Me kemiu sel medengei el uase ng merael a ureor er ngii, ng di ng lsonges er a chim me a rechad er a staffing, e solang e ng ua el kora meoud aika kid el bebil er a ureor el mekedmokl, me kede di mla mo sebeched el kudmokl a bebil er a brochure me aika kid el poster, e dirrek el melemolem el merael a ureor el kirel aike el kid el basio me a lechub e ng cheldecheduch er a beluu er a Ngatpang el kired el mo imakl e remuul e kudmokl me sel bo lungil tia el open tia el community center er kid e ng sebeched el ousbech el ua dousisechakl er a rengeleked e dirrek el sebeched el ousbech el ua dokora meruul er aika kid el sisebellel a udoud el okiu a tourism sector, me a lechub e ng industry. Aika kid a ikel ua el kora ureor el ngar er ngii, e solang e dirrek el ta er a kired el mindful el kirel me aki kmal blai a rechedemam el oureor el obengterir a rechad er a historical, a rechad er a obis er a governor me a planning commission me a lend a kuk tia el soad el di rullii tia el beluu el di mo historical site. E mo diak el sebeched el kuk develop er ngii el kirel a delengchokl, tekoi er a delengchokl, me a lechub e ng ungil el kerruul el kirel a beluu er a Ngatpang me ng domes a ikel kuk, ua ikel kuk site el tir a kuk mlo mechitechut er a rechad er a Siabal e Rubeang me ng sebeched el toruul, e kuk ousbech el kirel a beches el development. A lak e a rechad er a Siabal a uase kede nguu a domeklatk er tir er a sel kuk mlo defeat er tir e sel uchul a mike er tir e tir a blechoel el uase ia er a reta. Aike kid a ikel kuk ureor kid a mengetmokl el okiu a sei kid el cultural, kede dirrek el okiu sel tekoi er a aika kid el cultural center, e se betok a dirk merael a ureor er ngii, e sola e ngar er ngii a kora cheleuid er a babier, me ng di kired el sumechokl a babier el mo sel ngii a merael el moktek er ngii el uaseng cultural center. A blechoel el uaseng community center, le ng sei kid a ngar er a babier, di a ua bandel el tir a oltaut er a ureor, e miluchelii a ureor el uaseng cultural center. E dirrek el di mo sumechokl a babier er ngii er a ureor. Sel ureor e kemiu a rechad er a Ngatpang me a rechad er a Olbiil a mla mekedmokl el mo merek. Sel ua dedu el uaseng chelechedal a ureor, tia el blai a mla mekedmokl el mo merek. Ak mo ng ngera el tekoi el sebeched el uasei, ng mle sebechel a ta er a rak er a mla me mong, e mla mo sebechel el mengaches merek, e kede soiseb er a chelsel, e mo merael a ureor. A lechub e kede ousbech er ngii, ng ngar sel usbechel er ngii. Ng di kemiu sel medengei el uasei, me lmuut er a chelecha el taem e ng dirkak el open. Le ng ngar er ngii a bebil er a ureor el diak dedu el uasei kede mle change order, kede di mlo dochel a ikel domdasu e kede kudmokl el ureor el kirel tia el cultural center, E a lmenga chesmerel el beskid a kiis a rechad er a national government, e ng di klou sel beskid a kiis er a klou e sebeched el oubarir a chelsel me a lechub e kede olsebek er a melech e mla mekedmokl el mo er sel sebeched el ousbech er ngii. Me ng ngar er ngii a udoud er se er a denguu a obis e kede siliseb. E smiik a ngar er a 200,000 me a okolem me a 263,625, $27.85. Sei kid el klungel a udoud a dulureor el obengterir a contractors me a rechad el tir a mlo ngosukid, e kede siik sei kid el udoud er chelecha el taem e te ousbech sei kid el udoud el meruul er a stage er a chelsel basio. Me sel bo dodengchokl e ng ua chelecha el omdengchokl e a stage a ua el kora ngar er a babe, elevated el basio el bo er ngii a rechad a ledengchokl a ungil el omes er ngii. Me a lebo er ngii a omeloik e kede mo er a stage, me a cheldecheduch me kede mo er a stage, se er a rechad a dengchokl el diak el telengel. Sei a ta er a uldasu el kemiu el mesterir el uase bo ledechelel a ureor, e dirrek el dilu er tir el uase a contractor el uase kede soad el mekedmokl a lebo er ngii a PA system, a PA system a ua tia kid el kiung er chelecha el ngak a ousbech er ngii, e mengedecheduch me ng kede bek el chad el remenges e diak a chad el mo diak el remenges. Ke dirrek el ulebengterir a contractor me a rechad el tir a dul ulengit a udoud er tir, e dochelir el uase bo lsebechel el mekedmokl a sel mesment, sel uase el driveway. Tia el ngar er a side er ngii el mo meliuekl el mo er a bak, el mo er a tia el parking lot er a Mellong, a Medal. Me ng mlo uaisei kid e mla mesment, e ng di medechel a sel ua lak el cement er ngii, sel bebul a leaching pipe, a diak el sebeched el mo mesment er ngii, le kuk ngar er ngii a temelel a septic tank er a uriul e ng kired el mo oureor er ngii, me sei a tekingel basio el diak el sebechel el mesment. Ke dirrek el ureor el obengterir me ng kede mlo siik a dedu el uase ng ua el kora storage el kirel a ikel rokui el dongu me a lechub e ng klekedall el kid ousbech er a chelsel tia el basio, e a bo lemerek el sebeched el kutmokl e ng kmal mo tmuu er a chelsel a storage, e dirrek el sebeched el ousbech er ngii el ua el kora obis. Me ng ngar er ngii a teblo el 20 by 10 footer container, e chelad, a uchau e chelad, me ng ngar er ngii a delongelel, sei kid a mo ua el kora mo kekerei el obis, e tia el storage. Ke dirrek el ua ikel bla kdu el uase ng ngar er ngii a cheleuid er a babier, me ke dirrek el ureor el obengterir, e me sola me te mo change er sel community center el mo cultural center. Ke dirrek el ureor el obengterir me kede silik a ngar er a 200,000, me a ngar er a 17 el folding table. Aikei a el altaem e ng mla mekedmokl, kulemdasu el uase ng sebechel di mereched, e ng di kede mlo ngeltengat el lii a otobed a ngii a project manager, CIP project manager. E kmal ko me a kai el chad me ng diak el soal di berekakl a ureor e bo lemerek. Kede mle medengei er a lomtechei er kid el ngar er a Olbiil a longedecheduch me ng diak el sebechel el miss er a di telkib el tekoi. Me sei a ua el kora klungiolel a ureor el longetmokl er ngii a CIP manager, project manager, el kirel a sei kid el ongit er kid a ureor. Sola e ak mla, te mla subedak el uase, ak mo e kede mle mereched el mo medengei me ng ua de kora mesterir a techall el uase kede mo meruul a chelsel kid, e kilengei er kid el mo ousbech er ngii. Ng mle tekoi er ngii el uase ng mla mo sebechir el ousbech er ngii, le ng mla mo er a 99 el basent el mekedmokl. Ng di mereng a sulel me a president e uase, aki mo kullii sel uase ng kired el rullii a ribbon cutting er a uchei er a bo detuu er a chelsel. Sei kid a ua el kora di sebeched el ochotii. E omdasu el uase, a lsal mo meoud e diak bo el December. E ng menga chesimer, el menga chesimer e kede di tmuu, aike kid el additional ureor el bla kbasech el ousbech aike kid el okiu aike kid el udoud el dulengit, kudmeklii me ng mo sebechel el beskid a kiis, aike el program er kid el soad el ometuu er a chelsel, a sebechel el mo soiseb er a chelsel e start el mo. A lsobi a bo de list out er ngii el mo er a soldau, me ng kmal di sebechel. er a kmal ungil sisekelel a udoud. Aike kid a ikel bebil er a tekoi er a ureor el doruul el kirel a, me aika kid el kora ureor el obis er a governor el meruul el obengkel aika kid el board me a lechub e ng planning commission. Aki melasem el dmak el meruul a ureor el olekekei el mo sebechel el diak a kuk sal bebil er a ureor er a board a kmal mo ngar er a uchei, me a rebebil a ngar er a uriul, me a obis er a governor a mo choit. Ng ua ki mo kora dmak el ki mekaingeseu el ousbech a ikel ngar er ngii el ngesonges el budget er kemam el osiik a rolel a rokui el cheldechuul me a teletael el ua klou el. Kede melemolem el mo er a skuul program, me kede kid sel medengei el uasei kede dirrek el blechoel el olengeseu a skuul. Kede oumera el uasei sel ta el lebo er ngii a bo el tekoi er a skuul, e kede mo remurt el kirel, me a medengei el uasei kede melemolem el olengeseu er a Belau Modekngei High School, kede melemolem el olengeseu er a Ibobang Elementary School, e melemolem el olengeseu er a Imeliik Elementary School. A di mo kora bo dengelomel er ngii me a blechoel el mengedecheduch er a mle minister a Jenkins, e chelechang ng mo diak el minister, e ng di sebeched el dousbech er ngii, e President a uasei ngii a kot el mellomes a rengul el chad el sebechel el oureor er a tekoi er a education er a beluu er a Belau. Kede ngeltengat el chad er a Merikel e bechiil Belau me ng sebeched el ousbech er ngii. Ng di a blechoel el ki mengedecheduch el sel kungedecheduch er ngii a blechoel el uasei a kulengit er kau me lak mkengei me lmechesimer a chesimer a ikel skuul el ngar er a Ibobang. Ibobang. Both elementary me a high school. Sel lengar er ngii a skuul e ng chisel a beluu, ungil tekoi el mei er a beluu, e a dengu er a sel cherengelel a beluu er a Belau, e ng kede di tedei el state a ngar er ngii a high school me a elementary. Oumesingd er a state a diak, di Ngatpang me a Oreor me a Irrai a ngar er ngii a elementary me a high school. Aike kid a ikel bebil er a pride er kid a kired el omdasu e omerrous, me kede meringel el oureor el osiik a rolel el diak el mechesimer a chesimer er a techall er a skuul me a omesuub me a ureor er a klaingeseu er a rengalek er a sebechir el mo er a skuul me ng kldmokl a olidiu er tir me ng diak el meringel el omdasu el uasei, locha a subelir el meringel el omdasu el uasei mo ier e mo sebechek el tirka el mle mo er a skuul a klukuk. Aike kid a ikel bebil er a ureor el kid a mengetmokl el kirel a skuul, e omdasu el uasei a bo lsebechel e dechedecheduch el kirel a uasei me ng mekerang e rengeleked el ngar er a Imeliik a mo sebechir el mei er a skuul er a Ngatpang, me ng mo sebechir el mo uniform a uniform er a Ngatpang. Sei kid a kmal ua de kora a di de kainget a techall er ngii, a ngeso er ngii, a uldasu el kirel e speaker, me a rengaimis me a parents, el mo sebechel el ua de kora ki uluuchais sel smisichii a pride er kid el as a state government me a lechub e kede beluu el ngar er ngii a skuul er a elementary me a high school. Kid a medengei el uasei kede mekesai, e ng di a bo dedak e ng diak a tekoi el diak el mo, e medengei el uasei el taem a rengeleked a ngar er a Head Start er a Ngeremlengui, a ngar er ngii a ngar er a elementary, tirke kid el ngar er a Imeliik me a Ibobang. E tia el Belau Modekngei School a modengei el uasei ng Belau Modekngei School, e ng di berrokel a ngar er a Ibobang er a beluu er a Ngatpang, e ng di dirrek a chimorir el welcome er a rokui el chad el mo er a mei er a skuul er a beluu er a Belau Modekngei School me a dirrek el mo nguu a techall e kmal mo mereng a sulel a Dirraoitoluk me a sel kuk management er a Belau Modekngei School, kirel a melemolem el ngeso me a lechub e ng kaingeseu er a sel chais el kirel a Belau Modekngei School me ng diak el mechesimer a chesimer. Kede dirrek el melemolem el olengeseu a ua ikakid el teletael, e oumera el uasei a klukuk er a rengeleked a klou el ultutelel me ng kede osiik a bebil a ikel rokui el cheldechuul el mo sebeched el kudmokl el kirel a rengeleked er a ta er a klebesei. Kede bo er a ikel bebil er a ureor el kid a mengetmokl, me kede mo er a ikel dedu el uasei ng Planning Commission. Planning Commission a ikakid el kmal mle meringel el oureor, e tirkang a commission er kid a mlo dmak e ultitrei me te mo mesterir a ngerechelir me te mo meruul er a master plan. Sel master plan a bla mo merek me te mle submit er ngii, a kede mle submit er ngii el mo er a Olbiil, e finally, finally, a rechad er a Olbiil a ratify er ngii. El a mla mo sebeched el, me ke ko kid el melasem el ousbech er ngii el mo working document. Kede dirk mla mechelii a cheldecheduch el okiu a chairman er a planning commission el uase de siik a chad, me a lechub e ng chad el sebechel el mo rullii tia el ureor el mo complete er ngii, e rullii el mo booklet. Me bo dobang, start el obang e kemiu a rechad er a land el olterau er tia el beluu. Aike el bla el identify a rechad er a PC, me kemiu el chad er a land el uasei, ngera el basio er a bedul Ngatpang a sebeched el oumakit a bo el uaisei. E di uchei er a debo er isei, ng kired el mla kutmeklii sei kid el master plan el mo official working document, me domereng a sulir a rechad er a Olbiil el ousbech el ratify er ngii er se er a August. Aike kid a ikel bebil er a ureor el kid a rechad er a planning commission a meruul, aikang a ng ua kora di mesaod el di dirrek el sebeched el uasei, ng diak di sel a planning commission. Okiu a ungil partnership er a rechad er a planning, me a rechad er a land, me a rechad er a historical. E mo beot a ureor. E okiu a ngeso er kid a rechad er a Ngatpang e te blechoel loruul a urerir e kerekikl el me meruul a town hall meeting, me ng ua blechoel inform el uasei, er a kuk teletael a ureor tir a meruul. E sel mla mo medengei el uasei a ta er a mle mle klou el urerir el require a llach a mlo kirel el meruul a name street. El a mla mekedmokl a ureor me te kede mla kede di mengiil kuk er a rechad er a Imeliik el ua dekora er a tir a telkib er a chetemir a telkib el ngar er a Moltaim, el oterekeklii el uasei sel mekeng el mo er a sel kuk sakai er kid er a dedu el uasei mo chebechubel, me a mo ngar er a ngklel, e mo sebeched el kutmeklii sei kid el ureor el mo kldmokl, e se bo lemerek sei, kumdasu e a rechad er a planning a di beches, a di mereched a loruul aika el rekeblid el mo er ngii a box number er ngii, me a lechub e ng mla bai a farm. Sel mo dechor er a medal aike el blai, e. Sei kid a aike el bebil er a meklou el ureor, el rechad er a planning me a rechad er a land, historical a dmak el ureor. El kirel, dirrek el omes el uasei sel tekoi er a land, kede kmal oureng a sulir a rechad er a land, me a dirrek el chad er a planning, me a historical, e ua el dak el oureor, kede mla kutmeklii a irokl el mo er a point el mla mo kired el mla chimad er ngii, e di mengedmokl er a rael. E te mla mengedmokl a basio, me a te di mo ulterekokl a ikel sakai el mo official, e ng di te mla remous a lease el mo er a llach. A kumdasu e te locha ngar er a okedei, ngak a kmal kid a beluu, ng soak a klou el number, di locha ngar er a 28, 27, te locha dorir el llach a bla el issue el mo er a rechad el tir a doumera el uasei te ngar er ngii el Ngatpang e first time owner. A bebil er a taem e ng mo kesib a rengud el uasei ngera me ng diak a rekeblid, e ng diak a sebeched e rubeang el ngar er ngii a blid, e bo dorib a lease. Te onget a techellir a ngekerel el ngeleked el tir a melasem el mengedmokl, e belketek a delengcheklir el okiu a ngekerel el sisebelel a udoud. Sel tekoi er a additional el tekoi er a housing a dirrek el merael a ureor el kirel a Ngerepkus, kede omes a planning me a land me a historical, e te kmal blak el di loureor, e ng di sei kid ua lak a techall er a me a ungil ngeso el dengai, me kede meringel el osiik e ousbech a ikel ngar er ngii el tekir el duch me a lechub e ng udoud el smiik a rolel a chimakl a char me a lechub e osiik, e siik er tir a rechad el sebechir el mo kutmeklii sel dulu a sei subdivision er a Ngerepkus area. Kede dirrek el oureng a saul, e a rua Jenkins a kongei el uasei ng diak bo lewesister er ngii el mo historical, me kuk bo lebadei er kid er a ureor. Sel a dimlak a mekemad el mo er ngii e Jenkins Udelei me ng diak a bo historical. Di bo le historical, ngii kel mle dorm er kid er a dengar er a Belau Military School. Aike kid a ikel bebil er a ureor el kemam a obis er a Governor a kmal meringel e melasem el oureor el obengkel aika el teblo el board me a Honor Commission. El alta me aki ngar er a bebul a tebel e a dodu el uasei mo er e mekedmokl a rael me a dengki el mo er a irokl. Me ng aki mla tibil el uasei ng uriul tia kid el answer, E solang e kede mo er a meeting, e subed e olengit er a rechad er a PPUC, a merreder er a PPUC, a Frank Pilotta, el uase a bo mle omesuub el kirel a char, el kirel a seng, me a dengki basira, el mo er a Irokl area, el subedemam el kmo ng tela. E sel kuk subedid el kmo ng tela, el okiu sei kid el omesuub er tir, kuk rullii a ongit e odureklii el mo er a Olbiil. A lak el sebechel e ngmai a klou, e kede kuk mo nguu e ng dirrek el mo merael el melei el uek, el osiik el kmo, el ua ta sebechel el mo ngosukid el fund er ngii. E kid a ikel bebil er a ureor el doruul me ng meklungel me a beredel a ureor e ng mo belkul a, ua bo el belkul a kmo ng diak el kirel necessary el kid a ngar er a obis. Kired el tuobed el mo mekedosiik er a rechad er a planning, el tuobed el mo mekedosiik er a rechad er a land, le tirkang a di board el commission. Diak el full time el oureor. The only thing el mo sebeched el obengterir el kudmokl a ureor, a sebeched el rullii a ungil working relationship er kid, me a partnership er kid, e a kumerang el uase, sei kid a dirrek el ngar er ngii, omdu me aki lak loureor. El kuk mla mo sebechemam el kuk imakl a ikel bebil er a uldasu, e kudmokl a bebil er a ureor, me lak kuk ngar er a bebil er a teletael. E kid a ikel ua el bebil er a kora ureor, el kim dak el oureor, el obengterir a rechad er a Planning Commission me aika kid el historical me a land. Kede nguu el mo er sel uaseng PAN, Protected Area Network, tekoi er a PAN. Sel medengei el uase te ngar er ngii a rechad er a PAN, ngar er ngii a program er kid, e ng di ua el kora olseseng er eou, because ng diak el tir el improve er ngii, me a lechub e de develop er ngii el mo sebechel el ngar er el kudmeklii a purpose er a conservation program er kid. Ng di because ng okiu a ngesengesel a udoud el kede melai er a udoud er a PAN fund, e solang e sei kid a kuk sebechel a ureor. Ng ngar er ngii a bebil er a teletael el kuk dousbech er ngii kid me a rebebil er a rechad er a chelechad, e melekoi e solang e mengetmokl a ureor el kirel a PAN. Ng ngar er ngii sei kid el tekoi er a funding el dengiluu er a Virginia Aid, tia dengiluu el okiu a sel Ebiil Society, tirke dirrek el sebechir el melai a grant, e oumesingd er tir a ngalek er a Ngerchelong. Kede oureor el obengterir, me ng ngar er ngii sei kid el kuk udoud el bla denguu, e me mechoit el kirel aika el beluu er a Kiukl, mainly, klou el part er ngii a mo mechoit el kirel a omengetmeklel me a lechub e ng te mo melai a ikel mechut el bub, bub er a Chemang, bub er a Ngikel, bub er a aika kid el Cherechur, me a lechub e ng sers er a kid. Aika kid el mle klekedall el lulusbech er a rechad er a Ngeramong, er a chelsel a Ngermedubei, me aika el debel a ikrel a debel a medal a Mechebechubel el rokir, me a kerreker er a Ngatpang, aika kid, sei kid el udoud a lousbech er ngii a rua rechad er a PAN er kid me a rangers el merael el mengetmokl el merael aika kid el komi me a lechub e ng mechut el sers, bub me a lechub e ng sers er a kid. Sei kid a ua el kora klungel a ta er a ngeso el bla bo lsebeched el lousbech er ngii, ultuil er a rechad er a Ebiil Society e nguu el kirel a mengetmeklel me a lechub e ng. Kid a medengei el uasei kede mla mo meringel oureor el omdechem er a tirke el uasei te mengubs a tekoi er a kerreker. Ng di ng diak el sal sebeched el di kid el ududed a, ng di kerei ududed, me ng diak el sebechir a rangers er kid el oureor el 24/7. Lechub e ua el sikang er a council se. Me ng blechoel te di oureor a mellomes, e sel leklebesei el mo diak. Ng di ng okiu a ungil cheldecheduch me a teletael er a ureor e kede mla mo sebeched el uduch ungil sel uasei Tmakiukl Rangers Workforce, el tir a merael el mengetmokl e mengkar er a debed me a chelsel me a kuk beluu, el ousbech er a tirke el dudul el uasei Fish and Wildlife Officers. Sei kid el cheldecheduch a mla mekedmokl, me chelechang a ngar er ngii a taem e te kuk rangers er a Imeliik, rangers er a Ngatpang, Ngeremlengui, Ngardmau, a dmak el obengterir a rechad er a Fish and Wildlife, e mekedmokl aike kid el ureor. Me a ngar er ngii a bebil er a result er a urerir, e kede dirrek el mla mo medengei el uasei ng mla mo, kede mle mandate er tir el ua el kora omes a rechad er a Bangladesh el merael er aika el beluu, e require er tir el mo provide a working permit er tir. A lsekum ng kuk diak el kirel ngar er a Ngatpang, e ngar er a Ngatpang, e kede bo el chad er a labor me te kuk mo er a. Sei kid a ua el kora ureor el ua el kora kuk di sebeched el taem e kede mo er ngii el okiu aike kid el bebil er a ngeso me a teletael er a ureor. Kede, oh. Kede ngar er ngii a bebil er a ureor el doruul el kirel aika kid el plan er kid a rechad er a Ngatpang. Me a obis er kid a riruul a bebil er a uldasu me a lechub e ng moktek el dul uasei Ngatpang State Development Plan 2025 el mo er a 2029. El kora miruul er ngii el mengreos el uasei, dengelii a president er chelecha el term er ngii, e bo lsebeched el meringel el oureor el obengkel, e de siik aike el, me a lechub e de sasu aike el kuk ngeso el kid a mo sebeched el mei er a President Whipps el chelecha el administration er ngii me a lobengkel a ministers. Me kede kildmebii sei kid el Ngatpang State Development Plan, e solang e mlo odersii me a lechub e kede mlo ochotii el mo er a rechad er a Olbiil me a Rengaimis, e te kilengei el uasei, ng bo el uaisei kid. Sel tekoi er a master plan a uriul a development plan a uriul e kede mo mekekoi kid el a bebil er ngii aika kid el doruul er a bek el sils, a bebil er ngii a dirk kede plan. Me ng sei kid el olengit a include er ngii a sel lmuut el mo mei er a rael me er a Bobang, el mei er a Emel Ngatpang, me a lechub a lsebechel e kede nguu el mei er a tia kid el boksai area. Sei a ta er a klou el olengit, e dirrek el oureng a saul e a governor, a delegate er kid a mle governor er a one time. El chelecha el taem e ng delegate er kid, me ng sebeched el oureor el obengkel, e ng meringel el kuk osiik aike el ngeso me a techall el mo sebeched el kuk kudmokl aike el bebil er a ongtid el okiu a national government el through er a obis er ngii er a delegate. E dirrek el kmal ngeltengat, ongdung me kede mlo meringel el osiik a rolel a President Whipps a lmuut el masech er a second term er ngii, el aika kid el plan er kid a domdasu el uasei a bo mlo ungil me kede mo start el oureor el obengkel el kirel. E dirrek el mlo ngeltengat el a delegate er kid el Lee Otobed a ngii a rirurt el mo senator, e a kumerang el uasei ng milengilt el mo senator er a Belau er a rechad er a Belau. Ng di mlo maker er a outside, e dirrek el mlo maker el because sel beches el llach el mle 13 a mo 15. E ng di mlo 13, e ng mle ta er a mengai, e a obekuk er a Hokkons me a Kerai a llach er a. Me aike kid a ikel ngeltengat el kid a mla mo sebeched el okiu e obengterir e mengedmokl aika kid el development plan er kid. Me kemiu sel medengei el uasei, sei a ta er a bla kbesechii a koksai a tia kid el cultural center a mo merek. El dirrek el lii a mla mo oker er ngii. El dirrek el medengei el uasei a Ibobang a basketball, Belau Medengei basketball team a mo merek. A mo er ngii a ribbon cutting er ngii, di ngar er ngii a bebil er a ureor el dirk el ongedmokl, me ng ngar er a ochotii me a eai el basent el mo merek, me ng locha kumdasu a di lak el ngii a losisiu el sils a ribbon cutting er ngii me tia el cultural center e ng locha di mo ta el Sunday a delongelel. Aike kid el tekoi er a ua development plan a dirrek el lulsiseb er ngii a aike el tekoi er a solar, el dirrek el mla isei el uasei kede meruul a solar er a chelsel a beluu. Engdi ng klou el ureor el kired el make sure e kede ngar er tia el, aika el techur er a compact road, el mo kede a solar light el mo lmuut er a chelsel a beluu. Me a kuk rechad er a beluu el ousbech er a rael a sel bechak. Me a okiak er kid me a rengeleked el ousbech er a rael, tir a diak el familiar er ngii er a bek el sils, a le me ng diak el accident, me a lechub el off-road. Sei a dirrek el ta er a klou el ongit el lotir, el mo er a lokiu sei kid el development plan er kid, el dirrek el mo osiik el uasei, mera el ngeso el uasei sebeched el mei, el kuk remuul a ikel uasei, mei a ikel uasei additional rooftop solar. El ngii a sebechel el bo el betok, e kede mo kede er a, kede itiut el bo er a ikel obis me a lechub e ng building er a state er kid, e a bo el betok e ng sebechel el merous el mo er a ikel obliil el tir a kmal kora cheroid er a dengki me a ng diak a meringel a apply a dengki el mo er tir. Sei kid a ta er a ureor el ngar er a ongit el ngar sei, e ng mla mo ureor er ngii, e le kede dirk melemolem el olengit el uasei ng rechad el chad me a lechub e ng beluu a mo sebechel el mo sudir er ngii. E sel tekoi er a ralm a kumerang el uasei ng okiu a keldachel a delegate er kid e ng mo sebechel el domdasu el uasei ng mo ta er a ikel el bo el approve er ngii me ng mo tobed a ngeso el mo contribution el ureor. Kede dirrek el okiu sei kid el, aika kid el development plan e kede mo dmu er a rechad er a Ibobang me el obengkel a CIP project manager a di otobed el kirel a kuk ngeso me a lechub e ng ureor el mo er a beluu er a Ibobang. Kede dirrek el silubedir el uasei Ibobang a rua Isidoro Allau a kmal mekerior el diak el sebechir el er a bek el sils. El sebechir el sel ngar er ngii a dolech er a tutau, me a dirrek el ngar er ngii a dolech er a sel kebesengei. Ng diak el ua ikid a rechad er a Mechebechubel el sebeched el tuobed er sel soad el taem el mo er a 8. Ng kuk di mo er sel temed e kmo er sel 8 er kid el mo lotengel, e mei me ngar er a suberita, kid a mo er a 8 a temed e kede mei kmo er sel ongasech. A rechad er a Ibobang a diak el se kid el techall a diak el bo er ngii tir. Me te ulengit el uasei mdechelir a ta er a ureor el mo osiik a udoud el mo er a tir el development plan el kirel a elevated dock me a lechub e ng pier. Telulachang el outang. E ungil er a environment, e dirrek el ungil er a Ibobang el, Ibobang a ilechatomel a berteklel me a omesibur, e ng di mo ngkang a ilechatomel el mo er sel mo siber er ngii er a di merek el taem. Sei kid a ta er a dilechelir el kuk ta er a rolel a ngeso el kmo kede mereched el metik er ngii, e a Ibobang a di, sei kid a ta er a kuk ureor el mo er a chelsel a Ibobang. Aike el ureor er a CIP project, kid a medengei el uasei ng mo mengetmeklel a rael, a melemolem el ngar er ngii a mo mengetmeklel a rael. Kid sel omes er sel kombalii er a Surangel and Sons, el melemolem el ngar er a mo mengetmokl er sel rael, el kuk sei kuk ngar er a side er a Mechebechubel el oba el me er ngii sel kuk ngar er a Nekkeng el mo. Me ng ngar er ngii a ikel bebil er a phase el bla el award a bidding el mo er ngii, e a one er ngii sei kid el di ker a Surangel, me ng continue el melemolem el oureor er sei kid, e kede oumera el uasei ng kired el merei me a Surangel a kudmeklii el sel chelebangel er ngii el ngesachel a dirrek el bo losech, te mo mesib er sel resource el omreid er ngii. A denguu el msa ta er a kombalii, ng diak a sebechel el kudmeklii a ureor, me ua ikel ureor el bla el kudmeklii a Surangel me a lechub e ng bebil er a part er tia el rael el kuk mo sebeched el award el mo er a Neko Construction. Kid a mekreos a rengud el kirel a rechad er a beluad, me a medengei el sel ta el denguu obis, e ng di Surangel and Sons, me a Neko Construction a mo kuk tia el rael. Ng dirrek el diak dekengei el uasei le bo er ngii a rengud el contractor el me meruul er ngii, le kede oumera el uasei rechad er a beluu a loruul er ngii, me klou a kombalii er tir, me klou a dongelengir, e bo er ngii a ngesonges er a udoud, e te remuul e te chad er a beluu. Aike kid a ikel keresel a urered me a uldesued el mo er a rechad. E kid a melemolem el kaususbech me a kuk mesterir, bo mengelakl e mo mes er tir el ngar er a rael el meringel a sils, e mesterir a meringel a rael me a lechub e mo oureng a sulir e lak mo ngesmul er tir e mo lmuut. Aike kid a ikel bebil a ureor er a CIP el kid a obengkel a di el mengetmokl. A ta er a dirrek el kemiu sel omes er ngii e kede mla mo start el meruul er ngii, a mla mo start el melemolem me sel rael er a delul. Sei a dirrek el mla mo er ngii a bidding process er ngii, mla mo er a announcement, e mla mo er a bidding. Oureng a sulel a President Whipps me a project manager a Leo Otobed, e mlo sebechir el di mereched el smiik a udoud el mo cheral sei kid el beches el rael, el okiu a ikrel a beluu, me ng diak bo, a bo dengeltengat el bo er ngii a fishing port, e ng diak bo el chiamang a traffic er a chelsel a village me a lechub e ng chelsel a beluu. E sei mo kakar er ngii a ngar er a bita el 1 million el udoud. Aika diak el dirrek el ouchais, e di, e di kuchais e ng diak el sebechel el me okiak er kid er a rechad er a Ngeremlengui, e le kede bechais a buk el ungil a ureor, me a lechub e ng teredel a ureor el doruul. Dirrek el oureng a suliu a rechad er a Rubak, Ngaimis, me a Lau, me a Oitoluk, me a rebebil er a rechad er a company er a Nebo Construction, el kede mla start el melemolem me sel rael, el ouchais er a rechad el tir a olengit a ngeso er tir, el uasei aki beluu el kongei el uasei, e olengit el uasei, te mereched el mo kldmokl a rael er tia el beluu el mo er a beluulechad. Aikei a bebil a ureor e kemiu a rubak me a remechas me a rechad er a Olbiil el kirel el sel chetek er a beluu a lsekum kid a omekedong er kid el uasei kede elected or kede traditional leaders. Kired el omdasu el meklou, e kede di omdasu er a chelsel a box. Me kede dirrek el sosuii sel ureor er a dredging, e mla kudmeklii me kede mla nguu a permit er ngii. E dirrek el doureng a sulel a President Whipps me a ngii a otobed e te mla mei el bereberii sel dredging permit, e nguu el mong e modify er ngii el mo er sel tir a omdasu er ngii el kirel a fishing port. Bebil er a tekoi el kired el mekiis el mo meruul, e a di dengchokl, e a rechad el blak el rengrir el olengeseu er kid a mo mesaik er kid. A kulengit er kid me bo lsebeched el mo beluu, e doruul a ikel ureor el kid a sebeched el dmak, e kora ker me a lechub e kede mo er se ikal techall el mer kid er chelecha el kuk el temel a administration er a Surangel Whipps. Me a lil dirk lolemolem el ngar er a CIP. Sola e sel ureor er a dredging a bla lenguu modify er ngii el mo sel tir a omdasu er ngii el kirel a fishing port, e mla smiik a udoud el mo mera el ureor er ngii el ngar er a eim el dart er a okeim, 500,000. E di diak el mo sei. E se diak di five, e se mo phase me ng ngar er ngii a bek el tekoi a bo lukemesei sel udoud e te kuk smiik a delal a udoud. Me ng aike dirrek el speaker, dirrek el sebeched el ousbech a rua supporting document, a rua resolution, me a lechub e ng supporting letters, el kid a mo mechisi e sign er ngii a rechad er a beluu el ta, el uasei aike el udoud a ua ika kid el program el bo er a beluu me a lak a kulengit me lak el bo er ngii a kora rechad el ulteketok er a rechad el mo er kirel aike el ureor me a lechub e te mo meruul a omesuub el kirel aike kid el meklou el program er ngii a mei er a beluu. E sel domes e mei me tia el taem e ng dirkak a di chimo el sens er a beluu er a Ngatpang el mechoit el kirel, a di ngar er ngii el mla mechoit aike kid el udoud el kirel a ureor el beluu, el cheral a kall, me a cheluch me a oil. Ak oureng a suliu a Rengaimis me a rechad el tir a kuk mlo sebechir el dedak e start er sel ureor el beluu er a omengetmeklel aika kid el beluu. Ke dirrek el oureor el obengkel a President me a Minister Victor, el kirel a fishing port el mei er a beluu er a Ngatpang. Ng kemiu sel merengel el uasei ng mla mo er ngii a edei el taem el betok el obengterir el mo er a beluu er a Siabal me a Okinawa el mo omengeluch er tir me a kabelment er a Siabal el uasei mo er ngii el mo sebechir el mereched el start er a ureor el kirel a fishing port. E kid a mla mo medengei, kede omes a TV me kede mla mo medengei el uasei tia a mla mo mekeald el tekoi, mla mo mekeald el issue. E kumdasu e ng ngerecheled a rechad er a Ngatpang as a leader. Olobed a rechad er a Ngatpang el mo kudmokl a bebil er a ureor el mo sebechir a President er kid, me a Minister Victor, me a di otobed el kirel a orechedel aika kid el ureor. Ng diak el kid a kuk dirrek el tobed a ureor a babilnged el mo support er a open up er a EEZ er a 25% el mo 50%. E kemiu a medengei el uasei se kmal hot el issue er a senators, e te lomdasu el uasei it's because President Tabo Hingetang a oba fishing port el mei, e kongei er a EEZ er a 20 el mo 50%. A lechub e ng diak el mera el uaisei. Sel omesuub a meketeketang el mo kldmokl er a China. El tir a mlo dars a foreign site er a Belau, el olekerodel, e tir a mlo ngiltii a Ngatpang el uasei ng ungil a lebo er ngii a fishing port. Ng di so happen e ng kuk President er a Whipps a Taitoior er chelechang, omdungt, omet a bad e uasei ng diak, ng kmal diak el sebechel el mo er ngii, kirel el mo er a Ngchesar me a lechub e ng lebo er a Melekeok. Ng di kid a kired el mo mekreos a rengud me a uldesued. A kuk mera el uasei sel ngeso, sel ureor el bla derellii el nguu el mesterir el uasei lebo er ngii a fishing port, lak el stop er sei. Dolemolem el ousbech me a lechub e doruul a ureor el kirel a orechedel tia el ureor. E a di obis er a governor me a president me a minister me a ngii, e ng mo meoud, e a bo de beluu el mo remurt el kirel, e omdasu el mo merek, e a resechelid el chad er a Siabal a mo ungil a rengrir. Kede dirrek el medengei el uasei tekoi er a hospital, di sel mera el omesuub er ngii, le kede uldersii a temel Ngatpang el ta er a mo kirel el mo er ngii a basio el sebechel el mo er ngii a hospital. Ng mera el omesuub er ngii, e solang e dirrek el kired el lobby er a rechad el uasei bo lsebechel a hospital el mei er a Babeldaob el mei er a Ngatpang, le ng ungil a location er a bedengel a beluu, e kmeed er a se ng ngar er ngii a rael er a desbedall me a keiukl, bo kbeot er a rebek el chad e mo ungil er a Babeldaob el dirrek. Se diak el dirrek el di dengchokl e dongiil er a techall, dirrek el mekiis el mo beluu e mo remurt el kirel. Meluches a babier, kede merael el mo er a obis er a senator se me a ngerang, a di tir el uasei bo lsebechel a hospital el mei. Sel one er a part er aika kid el development plan a dirrek el Mister Otobed a dilu er kid el uasei ng techellir, e bo derellii a uasei ng elevated water system. E mo er ngii er a Koksai, tia kid el Koksai area el mo sebeched el whether kede melai er ngii er a tia el Tabecheding water, or kede mo nguu er a Ngchesar, sel water source er a Ngchesar me ng di. Aike bebil er a berrous el kede mo ngeltengat me a president me a di a sebeched el ta er a ureor. E kmal meklou el tekoi sel domes el uasei a ua riten a Ngchesar, me kede bo domong er aika kid el, aika a ralm el mei. A ngerecheled a di kongei, e mo beluu el uasei, olengit el uasei build er a hospital, aike el rokui el tekingel a ureor a Ngii kid el kirel el ureor as a state, me a lechub e kede chad er a beluu er a Ngatpang, kede dirrek el elected or traditional leaders, aike a kired el meruul el mo suseu a techall el mei er a. Aike kid aike el bebil er a ureor el kid a ua bla bo de meringel el mo dmokl er a chelecha el ta el mla mo merek el ta el rak. Sola e ng ngar er ngii a bebil er a ureor el doruul el kuk okiu a kuk tia el klekabenor er kid, e kemiu a medengei el uasei tang mo er a rengmiu el uasei ngera me ak di blechoel di bus, a ta er a part er ngii a urered a dirrek el ngar er ngii a executive order el create er a Governors Association. Tia el Governors Association a chimal a obis er a administration a tia el mo ngerachel er a mo president, el ua el kora olengeseu er ngii el kirel a administration el kirel a ureor er a otutel a ureor, orretel a ureor er a amt el mei er aika el state level. Me kemiu a medengei el uasei kede a kot el kede mle ngiluu a ngerachel el secretary, e lak de treasurer. E di diak lousbech er se kid el treasurer er kid, e ng oureor el obengkel a association e kede mlo sebeched el smiik a ngeso el okiu a Kiwa Foundation, a Kiwa Fund. Sel Kiwa Fund a udoud er a funded by France, Australia, Canada, EU, and New Zealand. Sel kede mlo sebeched el oureor el obengterir a rechad er a PCS, solang e ongtir a ngar er a Guam a derengel el telael, no, 400,000 el uaisei. El mo kirel a sel uasei ng Babeldaob Resilient Restoration Program. E me ng sel udoud a obil mo er aika el 10 states er a Babeldaob. Sola me sel kuk klingeleked el bo denguu er a rechad er a Ngatpang a mo 17,000. Me ng chelecha el taem e ng merael a ureor el kirel sei, a lsekum te kongei er ngii er a merek el taem, e solang e kede omdasu el uasei kede mo restore a, me a lechub e kede mo kutmeklii tia el Tabecheding waterfall, el bo lmuut er sel did er a Nekken. Sei kid a sel udoud a kede omdasu el uasei ng mo kakar er ngii sei kid. Kede dirrek el ngar er ngii a ureor el obengterir a Tmakiukl Women's, e er tir a meketeketang el ua el kora mengetmokl er a ureor, el ua el kora olekiis me a lechub e te omekerokl a ikel mla mo dikeang me a lechub e mla mo diak el resources er kid, me kid a mle medengei el uasei a kuk a rechad er a Ngatpang a kuk mle decide el mo sobel a Remeruul. Me ng ngar er ngii a program er tir er a Remeruul. Di dirrek el medengei el uasei kede oureor el obengkel a Minister Victor me a Mariculture, e te ngar er ngii a expert er a Remeruul el olengeseu er a remechas el kirel a omesubel me a lechub e ng okotbechel a Remeruul me ng lmuut el mo er ngii. Kede dirrek el olengit el uasei, bo dodengei el uasei, a rechad er a Ngatpang a meruul sel ureor, me a remechesil Ngatpang a blak a rengrir el uasei, ta er a mla er ngii el cheled er kid, a cheled er kid e dikeang, me a dolengit el uasei blak bo dosiseb er a chelsel sel. El tir a remechas a mo meruul a Remeruul, mo olengit a Remeruul er a bebil er a state el olab el mei, me a lechub e a rechad er a Marine Resource a mo meruul a Remeruul er a chelsel sei, me a dolengit er kid el uasei lak bo dosiseb er a chelsel sei, se kid el program er a remechas a dirrek el okiu a osisiu el funding el mengai er a KIWA, el se kid el fund er a ikakid el beluu, a udoud er a ikakid el beluu a mo mengetmokl. E te mla mo sebeched el secure a sebeched el nguu a okoua el telael er tir. E a lluich el telael er tir a bla dongeluch er a mechas el uasei di funding el kemiu a mla uduch el di mechas a ousbech er a lluich el telael, e ngak a kuk tir a lluich, e kuk mesterir a rubak me kuk kudmeklii a ureor er a sei kid el melemolem er a keburs er a Metkel el mo lmuut er a, mo ngelakl er a Ngerasech, el mo lmuut er a Ngermedubei, bo lsebechel el merael el mo ungil a moktek er a rua bandei el kirel a tourism industry er a. E kid a ikel bebil er a ureor el kid a kuk mengetmokl el kirel a ikel uldasu me a lechub e moktek el ngii a diak el kangkei er ngii a ikel blockbuster el uasei annual state block grant er a beluu er a. Ke dirrek el omes er tia el kekerei el 30 million el ngar er a rebai, e mle kakar er ngii a 92,000 me a terengel. E mla mo merek a inspection er ngii, ke di mengiil er a ambassador el ngar er a Siabal el mei, e solang e mo er ngii a ribbon cutting er a December 2nd, e kid a mo start el mo sebeched el ousbech er ngii, mo ungil a rolel a kekerei el blai me a lechub e ng ileakl el basio el bo er ngii e dousbech el, because a remechas a olterau me a kid, me ng kirel ngar er ngii a ungil rolel a pension me a lechub e ng kekerei el blai. Aike kid a ikel bebil er a tekoi, aike el babilngek a kmal betok, ng di ng ua bo lak tasu. E bebil er a taem e mo soad el mesaod a betok el tekoi me a ngerachel el doruul, e di aika el ureor el kuruul a kumes e ki moruul a diak el di ngak, a diak el sebechel di ngak el mo tmok. Kirel a cheredelel a kabelment. Me a sel mla uasei a tirke kid el board me a commission el ngii a diak loureor, a dirrek el bebil er a klisichel a ureor el mekedmokl er a sel ta er a. E ngak a oumera el uasei a dolemolem el ngak a traditional leaders, me a elected leaders, el mekedmokl a klou er a ua aika el kumes er chelechang. Kam imagine a kmo traditional leaders a remuul a five. Ngak a remuul a five, aika kid el doruul five er a ta el rak e kid a rechad er a Alem me a PC me a rechad er a Olbiil a remuul a five. 15 programs a sel a, e kid as a leaders, e a kumdasu e ng diak di el bo choit er a kmo ng ta, ng kired el mekis el rokui el bo olengii a ngerachel, el mo sebechel el mereched, e mo kebekakl, e mo kedmokl a ureor me a tekoi el mo sel kurebang el soal a rechad er a Ngatpang, e mo rechad er a Ngatpang, er kid el ngar er ngii er chelechang me a klukuk er a rengeleked el merael. Aike kid a ikel kora kumdasu el uasei ng mla mo sebechek el mad a ikel ureor el kid a meringel el meruul, e a bebil er ngii a dirrek el sel bo lemerek tia el answer er ngak e ng bo er ngii a binded el report el mle er a obis me a lsekum ng somiu e kom melai a copy er ngii, ng di a lsekum kom melai a copy er ngii, a diak bo le binded, e di mo remuul a copy el kmal mo Ua ngar er a klou el udoud e le ng di kekerei a budget. Ng di a bebil er a tekoi el doruul el kirel a skuul, a kemiu a medengei el uasei, se er a dekot e skeras el mo mesaod el kirel a tia el uasei ng kari, e mlo meringel a klou a mondai er a beluu el mer kid. Se kid a oumera el uasei, a ua tang a ngar er a Olbiil, me kede mle er a kmal mle mo betok el mondai er a rechad er a beluu. Lulemdasu el uasei tia sel bo er ngii a satellite station er a rechad er a Korea, aike el bos er a missiles er a Sina, a kuk osoing el me bla, ng diak louaisei. Se station a di mo er a omesuub er a tekoi er a science. Ng udiu a, e kid a mle mekreu sel cheldecheduch me a mle meringel el mondai er a rechad er a beluu el mer kid, e kede mlo tibir e mlo kutmeklii el mo tekoi. Solang e di lurtii el uasei ng kirel el mondai er a ngeso er a bek, at least el bek el rak el mer a beluu. Me sei kid er a lomuchel sel program el mer chelechang e mla mo 10 years. El mera el mei el rak e mo 10 years. Me ak mo meruul er a klou el kora anniversary, a 10 years anniversary, partnership er kid el obengkel a kari, me a lechub e ng chad er a beluu er a Korea, el kirel a tekoi er a aerospace, ng di sel lomuchel el mer chelechang e ng bek el rak el obeskid a 11,000. E sel 11,000 a mo er a, dirrek el mo mechoit el mo er a community programs, e dirrek el mechoit el mo er a scholarship. Di diak sal meduch el omuchel, e di lsekum ng 10,000 e 10 years e ng 100,000 by now. Dirrek el ungil me a district er a rechad er a ureor el me siuseng a ikel dongu er a station er tir e do, er tir e do, e a sulir el kirel a ngeso. Er tir a mo el mer kid e oldars el mer kid a bek el rak. E kid a ikel kora bebil er a ureor el kumdasu e kmo lmuut el dechor er tiang, e tia, aika di kumes, di dirrek, di mo mechei ikel kora mekekerei, e ng di mesaod a ikel kora meklou e mereched a domdasu el uasei mereched a otmutel, me a lechub e kede mla otaut el ureor. Me sei kid a kora ua el kora kedeb, e kemanget el omesodel a ta er a urerel a obis er a Governor, me aike el department el ngar er a obis er a Governor, el oba support er a Rengaimis, me a rechad er a Olbiil. Ko kmal sulang er a techall, e ngak a olengit el uasei, di mla mechelii a cheldecheduch el kirel a economic development, el obengterir a rechad er a board, me a commission. E solang a ta er a uldasu el mo, el ki bla tibir a uasei, bo dosiik a ikel prime spot, e solang e identify, e dodars el mo er a national, okiu a president er kid er chelechang, el Surangel Whipps, e sbedii el uasei ngii di ungil e meklou el techall er a kerruul, a lechub e ng ureor, el ater er a ikal prime spot er a beluu er a Ngatpang el mei. Aki di sel omes e ng mekeald el cheldecheduch, a tekoi er a sel dedu el uasei a asylum seekers. E se ng mla mo merek a meeting er ngii, el alta e ng ngar er ngii a working group el olekoi er a cheldecheduch. Me ng diak el mekngit e kemiu a rechad er a land me a PC me a historical, el mei a klou er a basio el odersii. Me sel lemei a techall e de sesuii a lengelakl el mo er a basio. Kid a medengei el uasei sel doureor el obengkel a President Whipps, el chetid me a soad el kired el kot a rechad, e move forward, upward. Ng kired el upgrade. Kom kmal mesaul er a techall, a Rubak el Dios a omekngeltengat. Kom melemolem er a program er kid, me kede mo er sel temel a closing remarks. Ak olengit er a legislator Carlo Otto, me meskid sel closing remarks. Lei. Bel kuk sengei. Kmal di mo omuchel a obasus, omuchel er a belkul, Aimis, Ebil, Ebil, a chad er a Ngatpang, me a lomsam er a Ngatpang. A chad er a VMS, me a lomsam er a Ngatpang. El mengitak er a national anthem. E kuk el di er a el mei, kom kmal mesaul. E Governor, kom kmal ungil a speech er kau. E kid a tia el kora mla remenges, e Governor, kom mla, tia ko di kede siasing. A teletelel a government a ureor. E dirrek el mlo mesaod a ua project, el ngar tia er a bab el cultural center, a bdelul a chad, Governor, e kmal betok el project el mo er a hospital. Me a di mo er tia el kmal oureng a sulel. E kemam a uteling er kid el mo kirel, kemam a obengkel el oureor. A rubak er a beluu, me a remechas. Me a di mo er tia el kmal mereng a sulel a rechad el rokui. Kirel a el ureor er a governor el kora kmal ungil merael, kmal ungil a cheldecheduch. E de kuk mengetel er ngii a rechad a kora mo er a dirrek el kmal mo late. A ngalek er a skuul a kirel el mo skuul. Te lmuut el kmal mo last, el obasus, a oureng a sulel a rechad el rokui el merael el kebesengei. Speaker, sulang me open er a speech er kid, kom mla ochotii a teletelel a answer er a kebesengei. Uaseng, e start er a 3 el Olbiil er a 1 November, second week. E kid a ta el melemolem el oltirakl. Kom kmal mesulang el rokui. Se kmal mesaul a Leitor Karlo Otou. Ak mo tir a Pastor Davis Tantreng me tiang. Mo smerii a program er kid el oba nglunguuch. Lmuut el kmal ungil kebesengei el mei a rebek el chad e kulengit me mstobel a omengur el ko buta kamedam, kede mo meluluuch, ka doluluuch. Bub e Chedaol Demam el Dios, el olab a bek el klisiich er a eanged me a chutem. Di oldaktak a reng er kemam el ngelekem el ngar tiang e kmal modars a omengull me a odanges me a klebkall me a chetengakl. Mereng a sulem e Chedam el Dios er a sils el ngii a miltib, kirel a report er a kabelment er kemam er a beluu er a Ngatpang. Di mereng a sulem e Chedam el Dios er a ureor el tir a mla kudmokl, kirel a belumam me a rechad, me aki di mereng a sulem el kirel le ng kau a uchul, e kau a kilengei me ng mlo uaisei. Di mereng a sulem el ngar er a tekingem er a Rom er a 13 er a 8 el kmo el uasei, ng diak omerreder el dimlak lokiu kau e mo er ngii. A rokui el omerreder a mildalem el okiu kau, me aki mereng a sulem er a kabenor, me a rechad er a Olbiil, speaker me a rechad er a Olbiil, a rebelkul me a rubekul Ngatpang. Chedam el Dios, kau a miltiterir el mo er aika el deruchall el kilengei me te mo er ngii. Aki olengit a llomes el reng el mo er tir, olengit a klengeltengat el mo er tir, bo el kau a omekngellomes er tir er a ureor el tir a chelebangel, kirel a belumam, a beluu er a Ngatpang me a rechad el kiei er ngii. Di mereng a sulem e Chedam el Dios er a ikel ureor el dirk medechel. Te mla, kabenor a mla mei, e ocholt el kmo uasei ng ngera soal mo mengetmokl el obengkel a rubekul me a rechad er a Olbiil. Bo el kau e Chedam el Dios a ua uchei el kudmokl el mo er sel ungil er kau. A bo lsiseb er aika el omuchel aika el ureor e lak el meterob el mo lmuut er a rekil. Di mengai a klengeltengat er ngii, e a tokubets a klengeltengat er kau. Di mereng a sulem e odak a reng er kemam. Kongei el kmo uasei a lak ki oltirakl er a merreder er kemam, e ki mo betok er kau, e kau a kilalem er aika el rokui el omerreder. Aki mereng a sulem e odak a reng er kemam. Bo el kemam me tirka el ngar er a deruchall, ki mo oba kltarreng el blak a rengmam el mengetmokl er a beluu, e kau a kilengei me aki omekedong er ngii el kmo uasei belumam. Me aki di mereng a sulem e kulengit a klengeltengat er kau el mo er a rebek el chad me aki mo bid, mo obengterir a rebek el chad el mo er a ikel tokoro el tir a mo olengull er ngii. E kudars a klengar er a ikel tokoro el kemam a mo olengull er ngii, olengit er kau me bo el kau a omechell el sebechakl, bo lsebecham e Chedam el Dios el mekiis er a klukuk er a ngesechel a sils el mesisiich a bedengam, e di bo mechau a ikel kemam a mo omechau er a klukuk. Tokubets a kmal odersterir tirka el ngelekam el ngalek er a skuul, tir a kuk mo soiseb er a skuul er a klukuk, me a dirrek el odersiterir, olengit a klengeltengat er kau me a llomes el reng er kau, mo er tir me a moktek er tir el bo ltaut el ngar er kau. Di mereng a sulem, olengit a budech me a klengeltengat el mo er a rebek el chad. E a bo lotmam e lodengesam er a ngklel a Jesus, e osebelem el mo er a. Amen.